İlyas Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz 2020'den beri bizim protezimizi kullanıyorsunuz. Bugün bir ayar için geldiniz, kontrol için geldiniz. Bir kullanan olarak size protezle alakalı bazı sorular sormak istiyorum. Çünkü en iyi anlatan her zaman protezi kullanan kişi oluyor benim görüşüm olarak. Evet. 2020'ye gittiğimizde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Neler yaşıyordunuz? Hangi çözümlere gittiniz? Sonra bize geldiniz. Bunları bir anlatır mısınız bize? Tabii. 2020'den önce bir kere uykularım çok bölünüyordu. Nefes nefese kalkıyordum. Kalbim çok çarpıntılı bir şekilde kalkıyordum. Defalarca uyku bölününce sabahları çok yorgun, uykusuz kalkıyordum. İşim gereği erken kalkmam gerekiyordu. Çok zor erken kalkıyordum. Yani tamamen bir yorgunluk bir şekilde kalkıyordum. Ama bu protezi kullandıktan sonra... Peki pardon, ne gibi çözüm aradınız? Direkt bize mi geldiniz yoksa başka yöntem denediniz mi? Önce araştırdım. Hep bir hastanede bir gece yatıralım. Bakalım uyku apnesi mi var, nasıl bir düzeyde var. Hep bunu karşımıza çıktı. Ama pek hastanede yatmak istemedim. Sonra yine internette araştırmaya devam ettik. Tabii her yerde aynı şeyi buluyorduk ama bir tek burada böyle değişik bir şey bulduk. Dedik ki ya hepsi aynı nasıl olsa biz buna gidelim dedik ve size geldik. Neler oldu protezi kullandıktan sonra? Protezi kullandıktan sonra ilk önce tabii bir çenenin önde olması, ilk birkaç gün insanın alışması gereken bir şey oldu. Ama sabahları protezi çıkarttıktan sonra zaten 2-3 dakika içinde alışıyorsunuz her şeye. İlk günden başlayan bir rahat uyku durumu oldu. Evet, yani sabahları çok böyle erken kalkabiliyorum, istediğim saatte kalkıyorum. Yani sağlıklı bir uyku aldı ve dinç kalktım. Yani yataktan böyle direkt doğrularak kalkıyorum. Yani ya işte bugün demek sabah oldu gibi değil de dinç bir şekilde kalkmaya başladım. Ve yani ilk geceden etkisini gösterdi. Yani diğer şeylere başvursaydık herhalde bir maske, bir hortum, bir cihazla sadece sırt üstü yatarak yatmamız gerekiyor. Ama bu protezle istediğim gibi yatabiliyorum. Yani sağıma, soluma, ne bileyim yüzüstü istediğim gibi yatabiliyorum yani. Onun da verdiği bir özgürlük var. Çok teşekkür ederiz. Güzel özetlediniz. Sağ olun. Elinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.